Txum nib no ces pab los theo đuổi txum nib no, saib no txum nib no. Ok, anh ở chỗ nào Hà Giang vậy? Yên Minh, Hà Giang. Tất cả ba anh là Koj tsam no koj hais tias yog vim li cas koj thiaj xav hais tias kuv tsis hlub koj, koj hais li no saib. Hais qhov tu siab los hais qhov npau taws? Hais tu siab xwb. Hais tu siab tiam sis mas yus seem mam mam hais xwb na. Ib ob peb los mas, lus thiaj paub hais tuaj mas. Ib ob peb. Yog vim li cas? Tsis nco qab. Yog vim li cas koj thiaj xav hais tias kuv tsis hlub koj no, hais li no. Yog vim li cas koj thiaj xav hais tias kuv tsis hlub koj los? Ok, kuv qhia rau nej na, yog tias thaum peb faj live stream no no peb ziav, thaum uas peb ziav tau zoo lawm ces yog nej leej twg paub ntes ces nej ntes, thaum leej twg uas mus xwm na, mus xwm tau zoo ces peb qhuas na, peb qhuas na, ok, es pab xeeb nqa peb thiab. Thaum tias peb ziav tau lawm ces nej ntes na, nej ntes yog tias ntes, ntes xwb los mas yog ok. Tib no yuav hais dab tsi ntxiv? Hais qhov npau taws puas yog? Seb kuv puas laib. Tib no hais npau taws na. Npau taws. Ua ntej ces tib no koj hais quaj ua ntej. Hais tias ua li cas lub ntuj tsis muaj kev ncaj ncees rau koj thiab kuv, koj thiaj li yog, koj thiaj li ncaim kuv mus no na. Lub ntuj, yog vim li cas tsis muaj kev ncaj ncees li? Hloov na, koj hais tias lub ntuj, yog vim li cas tsis muaj kev ncaj ncees, koj thiaj saib tsis pom kuv txoj kev hlub, tus neeg kuv hlub hnub no nws thiaj ncaim ntawm kuv mus no na, ok. Lub ntuj, lub ntuj cas koj tsis muaj kev ncaj ncees? Lub ntuj, ua cas koj tsis muaj kev ncaj ncees, koj txawm yuav tso kuv nyob li no tiag. Qhov no ntev ntev na ces hais lov luv zog na. Ces kuv mam txwm tus ziav na. Ok, ces tam no ib ob peb ib tsho. Lub ntuj, cas koj tsis muaj qhov muag pom kuv li? Koj puas paub kuv hlub nws tshaj plaws, hlub tag kuv txoj sia los ua cas hnub no koj yuav thiaj nyiag mus nyiag? Cas koj tsis muaj kev ncaj ncees rau kuv li? Ok, tau ib đoạn thiab. Ua ntej no yog ua tus hais, ua tus, twb no kuv ua tus neeg phem hais khuj xwm, ua tus hais neeg phem na, ua tus tias tau lub xyoo, ua li cas koj thiaj li muab, koj thiaj li ntxeev siab rau kuv li no xwb na, ok. Tsam no na kuv tuaj na, tsam no kuv tuaj na, tsam no kuv pib tuaj na. Ntsej muag, yog vim li cas koj thiaj li ntxeev siab rau kuv? Koj hais na, ib ob peb. Phooj ywg, wb twb ua phooj ywg zoo tas npaum. Rov qab ziav dua na. Phooj ywg, wb twb ua phooj ywg zoo tas npaum li no, cas koj thiaj li ntxeev siab rau kuv? Lub suab luag tsis laib ces tham thiab. Siab mus ntawm ko, tsis txhob los nug txog yav tag dhau los. Hnub no koj thiab kuv txoj kev phooj ywg tus txij hnub no mus. Txawm li cas los yeej tau, tiam sis kuv xav tsis txog hais tias kuv yuav yug kuv txoj moo yuav los muaj ib tug phooj ywg zoo li koj. Txawm yuav ciaj thiab tuag los hnub no kuv tuaj yeem kom txuj nrog koj. Leej muam, xyoo teb no dav li dav, tsuas yog hav xyoob hav ntoo xwb, es koj yuav mus dab tsi os, koj tsis ntshai poj ntxoog? Leej nus, kuv tsis ntshai, vim hais tias kuv tus hlub nws twb tsis hlub kuv lawm. Leej muam, koj puas paub hais tias cuaj lub roob yim lub hav no puav leej yog kuv ib tug kav. Kuv nyob ntawm no tau li 1000 xyoo los lawm. Hnub no kuv pom koj thiaj yog tus tso kuv siab. Koj tuaj txog ntawm kuv thaj chaw no lawm ces kuv yuav tsis muaj hnub uas yuav tshiab koj mus ywj siab. Leej nus, koj puas yog kuv tus txiv? Ok, yog li ntawd ces tsam no los nyob laij ib chim tso, ntim rov qab ntxiv, ntim rov qab tias sab sab lawm.